Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitab tabsiratan liulil albab, la makhluqin wa la syubhatin fihi wa la irtiyab. Afdhalus salati wa azka taslimi ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa zukhrina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumil mi'ad. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil hadits, la yasumu 'abdun yauman fi sabilillah illa mana'allahu dzalikal yaum an-nara an wajhihi sab'ina kharifa. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil hadits, man fariha bidukhuli Ramadan harramallahu jasadahu 'alan nar. Sadaqallahul azim wa sadaqa nabiyyuhul karim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin, walhamdulillahi rabbil alamin, amma ba'du. Di awal langkah nyang paleng phon-phon that, mari lé geutanyoe dalam keuadaan tasyukur, tapujoe keu sidroe Po teuh Allah, dan mari sabe-sabe beurada di dalam keuadaan beusyukur keupada Allah. Ateueh limpahan rahmat gaséh sayang Allah keupada geutanyoe dan pilihan Allah teuhadab geutanyoe untuk meunjadi hamba nyang beupeugah teuguh pada ajaran nyang beunar, yakni ajaran Islam. Keumudian, hadirin sidang jeumaáh peundengar nyang dirahmati Allah, bahwa Allah Taala geubri rahmat keupada geutanyoe hana mandum-mandum geubri hidayah. Artinya, Allah Taala neupiléh, meunyoe kira-kira geutanyoe neuk jeuet keu ureuëng nyang gét, maka geubri hidayah. Karena wallahu yakhtassu birahmatihi man yasha, Allah Taala neukhususkan, neukhusus watée neubri rahmat hana mandum-mandum, na nyang meurumpok, na nyang hana. Nyan neueu lagée malam nyoe. Ya, bahai dumnoe aneuk miet sang bak hi kira-kira beuramé lom mak ai. Dumnoe aneuk miet biasa ramé lom ya. Tapi dak, pat, aléh mak lé aneuk miet hom mati balek. Pak Ayub na padub droe, ureuëng agam sipeuet ngon ipat, padub limong ngon ipat. Nyang pih aju mandum deungon. Ha, mungkin nyang laén sibuk, tapi hana peue-peue. Nyoe tanyoe nyang ka troh keunoe, tajak keunoe, taundang rahmat daripada Allah. Kemudian selanjutnya, rahmat beriring sejahtera saban sari, sabe-sabe tameulakée bak Allah, semoga senantiasa neulimpahkan kepada pangulée nyang paleng rayeuk, Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kepada al dan sahabat droeneuh nyan sekalian. Selanjutnya, ta'zim wa takrim kepada ulama-ulama Allah, baik yang mutaqaddimin maupun yang mutaakhirin, pula ulama-ulama yang muktabar. Ta'zim wa takrim kepada ayahanda rohani geutanyoe bersama, Ayah di Cot Trueng beserta keluarga. Kemudian ta'zim geutanyoe bersama kepada ayahanda rohani geutanyoe bersama, pimpinan tempat yang mulia nyoe, baik nyang ka awai neuwoe bak Allah, baik nyang mantong tinggai sajan geutanyoe. Kemudian ta'zim selanjutnya kepada seluruh gurée-gurée banbandum, teungku-teungku banbandum nyang seumeubeuet di tempat nyang sangat mulia nyoe. Kemudian ta'zim selanjutnya kepada Teungku Imum meunyoe na nyang troh, Teungku Geuchik, Teungku Tuha Peuet, Tuha Lapan, para aneuk-aneuk muda, kemudian kepada seluruh wali murid, ayah, mak, kemudian kepada seluruh santriwan dan santriwati. Santriwan harapan bangsa, santriwati harapannya santriwan. Na nyang teulampo. Mak ayah yang dirahmati Allah, tibalah saatnya bak malam nyoe tapeugét acara memperingati uroe lahé gerak salah tu. Tiba malam nyoe tapeugét acara tasambot buleuen suci Ramadan. Dan insya Allah malam singoh tabagi juara. Ya, nyoe adik-adik mandum, yang pertama lôn tuan sampaikan lagée peugah di gurée nyang bunoe, bahwa yang paling mudah adalah bukan mendapatkan juara. Yang paling mangat adalah mendapatkan juara. Tapi yang paling sulit adalah mempertahankan juara. Ya, jadi uroe nyoe ka iteumeung lé gob, hana peue-peue bagi tanyoe nyang hana teumeung. Uroe nyoe icok lé gob. Thon ukeue, insya Allah, icok lé gob cit lom. Ka duek uroe keunan. Ya, uroe nyoe kadang lheueh icok lé gob, singoh thon ukeue tacok lé geutanyoe. Tanyoe pih mak, ho neuh, droeneuh mamak-mamak, ayah-ayah di rumoh juga bri seumangat keupada aneuk nyan. Watée woe malam singoh trok rumoh hana juara sapeue, deng droeneuh peue juara agam-agam. Hana sapeue pih mak. Ikah pane. Ikah cit bangai gaya. Ka keunong yah teungoh geurawu-rawu puluh di rumoh. Hai peue kalong, angkot gaya droeneuh jameun, droeneuh jai gula jameun. Meunyoe na ureuëng lam lokal 20 droe, droeneuh juara 21. Nyan ban droe. Ngon lé ayah likot, oh, bék meunan-meunan that. Ilôn adak ngieng-ngieng, SMA tamat kujak, ilôn meu SD hana leupah. Bukannya mak meu SD hana tamat. Jadi nyoe tabri seumangat keu aneuk teuma. Walaupun thon nyoe jih hana meurumpok, hana ukeue. Tapeugah bak aneuk, "Neuk, kah thon nyoe hana meurumpok." Bukan berarti gugur, tapi droe keuh nyan kemenangan yang tertunda. Uroe nyoe ta-atlet lhée boh langkah likot, tujuan jih untuk taneuk grob leubeh teuga keudeh ukeue. Jadi kira-kira meunan lah, tabri seumangat keu aneuk-aneuk geutanyoe. Meunan mak ayah yang dirahmati Allah. Mak ayah dirahmati Allah, para adik-adik bandum, santriwan dan santriwati, bungong-bungong syurga ban bandum. Nyoe mandum-mandum na jak beuet inoe keuneuk? Na mandum? Na tuah mak, oh ka droeneuh ayah dirahmati Allah. Nyoe teumpat nyang mulia nyoe neusayang lé ureuëng droeneuh. Neugaséh lé ureuëng droeneuh. Ka lheueh takalon peungalaman jameun-jameun nyang bahwa nyoe dayah nyang mulia nyoe mak nyang peuraya adalah ureuëng droeneuh. Nyang peumakmu teumpat mulia nyoe adalah ureuëng droeneuh, wahai para wali murid. Singoh keutika dayah nyoe ka raya ka maju, nyang peuharôm bée nan gampông meutuwah nyoe, dayah nyoe. Neukalon lagée Mudi Mesra Samalanga, teukeunal Samalanga uroe nyoe, kon gara-gara ureuëng gampông, tapi gara-gara dayah. Raya dayah gara-gara ureuëng gampông. Lamno, Budi Lamno. Teukeunalnya Budi Lamno gara-gara dayah, kon gara-gara ureuëng gampông. Tapi rayanya dayah Budi di Lamno gara-gara geugaséh lé ureuëng gampông. Hingga jameun dah kan na deungoe adak malém-malém that, meunyoe gohlom jak u Lamno, hana kira malém. Nyan ban teukeunal Lamno. Nyan hana laén hana bukan, meunyoe kon karena kompaknya ureuëng gampông terhadap dayah, sayang kepada dayah, gaséh keu dayah, hingga raya dayah nyan singoh dipeubalah bée harôm nama gampông man sigom donya. Maka neugaséh kepada dayah nyang mulia nyoe, neusayang kepada gurée-gurée nyang na sinoe, kepada ureuëng-ureuëng nyang jak beuet sinoe mandum, insya Allah, meunyoe kon aneuk droeneuh malém, pasti insya Allah cucoe droeneuh malém. Tapi meunyoe neudengki kepada ureuëng dayah, hana seunang kepada gurée dayah, hana seunang kepada pembangunan dayah dan sebagainya, nyan insya Allah man tujoh boh keturunan jeuet keu hantu mandum. Jadi, beutagaséh kepada tempat pendidikan agama. Nyoe mak kembali lôn tuan lôn sampaikan lé tentang masalah aneuk miet lé. Karena mak ayah dirahmati Allah, geutanyoe tawoe bak Allah nyang tinggai melanjutkan sejarah geutanyoe nyoe keuh nyoe. Singoh neu lam kawan nyoe nyang na nyang jeuet keu teungku imum, walaupun ha-ha haba keudroe. Singoh dah peugah haba. Nyan singoh na nyang jeuet keu Pak Camat. Nyang bajée kuneng nyan. Walaupun tidak uji malam nyoe tinggi-tinggi, tinggi-tinggi, tapi nyan Pak Camat aku ni. Pak ibuet bak dayah. Misbahul Fata. Walaupun malam nyoe teungieng-ngieng, hana buku bang. Nyang bèk di upat jaman teungieng-ngieng nyoe bèk. Singoh ureueng rayeuk-rayeuk akan lahé di teumpat mulia nyoe. Maka droeneuh mak neugaséh neusayang. Leubeh-leubeh lom mak beuneugaséh keupada ureueng nyang peurunoe aneuk geutanyoe. Mak ayah nyang dirahmati Allah, meunyoe geutanyoe ureueng chik wali murid, kureueng hormat keupada ureueng nyang peurunoe aneuk teuh, maka ileumèe nyang jimeurunoe lé aneuk hana geubi beureukat lé Allah. Bahkan jitutôp pintoe até aneuk lé Allah gara-gara ureueng chik kureueng hormat keu ureueng peurunoe aneuk teuh. Maka mak ayah dirahmati Allah, nyang peunteng bugoe that-that tajaga lé geutanyoe wali murid. Karena sesungguhnya neupeugah lé Rasulullah kiban seubeutôi jih, nyoe peurunoe aneuk miet nyoe kon urusan tanyoe guru seubeutôi jih. Hana urusan teungku, hana urusan gurèe, hana urusan nabi, kon urusan tanyoe ayah. Peugah lé Rasulullah, "Kullu man wulida lahul maulud." Soe mantong nyang geubi aneuk lé Allah, "Falyuhsin ismahu wa adabahu." Heundaklah keupada ayah jih geuboh nan beugöt keu aneuk, nyan wajéb. Hana boh nan aneuk meukeuleuh. Bèk ureueng jak boh nan aneuk lahé aneuk agam. Soe nan bang? Sang ka lahé aneuk agam barô nyoe. Nyoe, soe nan? Aneuk tusoe bu, pilông na, pilông lagak, boh yue nan aneuk Arnold. Peue na Arnold lam kawan nyoe? Apa lom lagoe? Peue memang asli Arnold boh kan? Yo, ya. Nyan nyang hôi paloe nyang ka nyang boh. Geuyue boh nan beugöt ka rumoh kana ju ureueng ka keuluwa. Bèk taboh nan meukeuleuh keu aneuk. Tanyoe taboh nan aneuk Arnold. Pakon taboh nan aneuk Arnold bang? Ban tinggai watèe raya singoh na keureuja, na teuga keureuja peurontok. Padahai pane gadoh di weng game droe bak bidang pi. Nyan lakèe meu'ah nyan na inong. Boh nan beugöt keu aneuk, bèk meukeuleuh taboh nan, nyan keuwajéban ureueng chik. Maka geupeugah lé Saidina Umar peugah, salah saboh tanda durhaka ureueng chik keu aneuk. Jadi nyang durhaka nyoe keu aneuk mantong, durhaka keu ureueng chik. Ureueng chik na durhaka cit keu aneuk. Teuh ureueng chik durhaka keu aneuk, geuboh nan hana göt keu aneuk. Boh nan macam-macam keu aneuk, hingga jeuet keu brok panggilan terhadap aneuk. Jadi, bèk taboh nan nyang kon-kon keu aneuk. Boh nama keu aneuk Muhammad meunyoe agam, Ahmad, Hamid, Mahmud, Taha, dan sebagainya. Cuma uroe nyoe masalah boh aneuk nyang peubrok, hôi, nyang keudroe teuh lagèe, teungoh tahôi kana nyang sayang. Uroe nyoe taboh nan Mahmud, watèe hôi, watèe ubeut-ubeut, Dek Mud, ubit nyoe, Dek Mud, hôi. Teuka jeuet keu apa, Pak Mud. Watèe jeuet keu pak, Pak Mud. Watèe jeuet keu cik, Cik Mud. Watèe jeuet keu tu, ka Tu Mud. Droe teuh hôi hana apa, padahai bukon teuh hôi. Ka, soe nyang geubi lé Allah Taala aneuk, keuwajéban nyang peurtama keu ureueng chik, boh nan beugöt keu aneuk, bèk apam pih droe keuh. Aneuk. Kemudian, "Falyuhsin ismahu wa adabahu," hendaklah geuyue adab keu aneuk. Nyan keuh soe keuwajéban, kon keu teungku. Kon keu gurèe, gurèe urusan ngon aneuk droe geuh. Teungku urusan ngon aneuk droe geuh. Tanyoe ureueng chik urusan keu aneuk droe maséng-maséng. Hingga geupeugah seulanjutnya, "Fa iza balagha falyujawwizhu," meunyoe aneuk nyan ka balek, ka galak ikeu pasangan, falyujawwizhu, peukawen. Fa in lam yujawwizhu, meunyoe hana tapeukawen, tapeunikah, jih ka galak ai. Fa in asabahu itsman, meunyoe roh peubuet desya lé aneuk, fa innama itsmuhu ala abih, sesungguhnya nyang tanggong desya desya peubuet lé aneuk nyang keu bu yah. Nyoe ban raya tanggong jaweueb tanyoe ayah, tanyoe mak, kon teungku. Maka wa mak ayah nyang dirahmati Allah. Geutanyoe hase tapeurunoe kareuna na buet teuh. Geutanyoe sidroe suami peurumoh pih hase na buet jaga diwèk. Ban teuh, jaga diwèk meunan sabab. Na 6 buleuen keue ka na diwèk laén. Ha, na sithôn keue nyang nyoe gohlom gob meukreueh meuliyueng ka na laén lom. Diwèk, pane meurumpok peurumoh peurunoe nyoe? Maka kareuna ayah sibok mita raseuki, mak pih sibok ngon dek wayèe. Jak jok lah aneuk bak teumpat mulia nyoe hingga gurèe-gurèe nyang na di sinoe geutanggong beuban nyang seuharusnya tanyoe tanggong. Watèe teuingat muphom cap that. Tapi raya that cap. Gurèe-gurèe dumpat geutanggong sesuatu nyang hana urusan tanggong gobnyan. Maka mak neusayang keupada gurèe-gurèe nyang na sinoe. Kon mangat sineuk nyoe keu binoe nyoe, kon mangat bak tapeubuet nyoe cukôp hék. Geupeugah lé gurèe bunoe na aneuk miet beuet, uroe 100 beutôi gurèe? 116 droe aneuk miet. Kon rayeuk-rayeuk, miet rayeuk mangat tapeugah haba. Nyoe binoe pun tapeugah haba, tapi teupeue jih tham. Tabeuet bunoe beuet uroe malam lom, tateupeue sineuk nyan saboh balèe, mi saboh balèe nyan kadang 20, 30 wéh sidroe teuk. Di teungku teungoh peubuet-peubuet ka iklik sagoe jih teungku. Pakon lé ka, ka iboh rupiah lôn teungku, ka itiek rupiah yum. Ijak teungku pih ka duek lé ngon jih nyan. Geseh, geseh, geseh. Ka boh rupiah gob. Keunoe-keunoe duek. Aku geseh jih keudeh. Deungon pih iem sagoe nyoe ka iklik lom sagoe radeh. Teungku pih sakét. Pakon? Icok punggong lôn ngon thèe. Ka icok punggong ngon. Geujak teungku bèk ka duek-duek ngon jih, nyan jih hantu nyang cok-cok ka. Geuseh. Yo lôn neuk mi peugeuseh lom, keudeh-keudeh duek bak sagoe. Trok keudeh deungon geupiem-piem jih. Ka iklik dari likot, "Teungku, sakét pakon?" Sakét meuteutée kubak kuteuk nunggu pakon, igiti boh lolo-lolo. Boh lolo dengan giti. Ya, teungku pakon ka giti boh lolo kok. Hana teungku lôn pike ulèe pae mu. Apa pae lalai lolo kok? Nyan mak bèk dipike lé droeneuh, mangat that-that tapeurunoe aneuk manyak bubinoe. Meunyo tayue tes peurunoe bak droeneuh mak, bak droeneuh ayah, simalam, dua malam, lhèe malam, stroke. Ha, si. Tapi gurèe nyang na sinoe mak, ngon ikhlas até geupeurunoe aneuk tadi. Padahai buet droe geudum, pekerjaan droe geucukup jai, tapi geukeubah jih siat, ya, ya kubleuet mata nyan aneuk meutuwah nyoe. Maka droeneuh mak beusayang keupada ureueng seumeubeuet. Adik-adik, hai, nyoe, nyoe dua mandum, hai. Mandum-mandum beuhoreumat keupada ureueng nyang na deungoe nyoe? Mandum-mandum boh inong boh agam beuhoreumat keupada ureueng nyang seumeubeuet. Ureueng chik tanyoe na dua. Nyang peurtama ureueng chik jasmani nyang peulahé. Nyang keudua ureueng chik rohani nyang peuseulamat. Meunyo tanyoe lahé hana seulamat, hana jikeubuet. Meunyo seulamat mantong pih hana lahé pih han mungken. Tanyoe na ureueng chik nyang peulahé, na ureueng chik nyang peuseulamat. Nyang peulahé toh, pat. Di balèe jih. Nyang pat nyoe. Pat di balèe jih lom, nyang peulahé teuh. Nyang peuseulamat nyoe. Nyoe pat lah. Nyang peuseulamat donya maka meurunoe beuet beutôi dan horeumat keu gurèe bèk watèe teungoh beuet mantong. Nyoe peunteng tasampaikan. Nyang dara-dara, nyang agam-agam, tanyoe mak wali murid dan sebagainya, bèk tameuteungku watèe teungoh tabeuet mantong. Oh, hana tabeuet, hana taturi pih gobnyan. Hana tapeureumeun pih gobnyan, bah hana tabeuet lé. Nyan han beureukat ileumèe teuh. Keu gurèe beutasayang, teugantung ubena rasa horeumat tanyoe keupada gurèe, ubena lah geubi beureukat ileumèe keupada geutanyoe. Maka beusayang that keu ureueng seumeubeuet. Nyoe adik-adik mandum, jeuet siat teuk-teuk ka puasa. Lheueh puasa ka uroe raya mandum-mandum jak bak rumoh jak mandum. Watèe jak, beuna ba bungong jaroe bacut. Deh ka pot bungong ideh bak pageue-pageue ka keunoe-keunoe bèk hana keupeue. Jak bak mak, "Mak, lôn neuk jak bak gurèe." Iran muphom neuh mak, muphom mak. Kecuali mak hana muphom. Jak u rumoh gurèe mandum-mandum, jak silaturahmi, jak lakèe meu'ah ngon gurèe mandum, keumudian watèe woe jok bungong jaroe bacut keu gurèe. Na muphom neuh? Na muphom kan? Ya, teuntèe tawoe rumoh tayue bak mak, "Mak, peue bungong jaroe?" Ke? Nyang hana bungong jaroe, enteuk droe tayue agam-agam ka lakèe bungong desa. Beuna? Ya, inong-inong pun lagèe nyan. Bèk tahoreumat keu gurèe watèe teungoh tabeuet mantong, watèe hana tabeuet ka hana teuingat lé. Nyan na beureukat leumeh, uroe raya jak mandum bak gurèe. Beuna, beuna deungoe neuh? Bèk jak bak gurèe hana mè teupeu, nyang na habéh kueh teungku rumoh uroe raya. Geujép ié sirop mirah tamah lom, teungku, jeuet tamah. Beuna taba lah bungong jaroe bacut. keu mandum gurée. Soe mantong gurée nyang peurunoe geutanyoe, bak uroe raya tajak peusawe droe keuh. Tajak saweue. Boh ka, mak ayah nyang dirahmati Allah. Nyoe lôn peugah kisah bacut. Nah, sidroe ureuëng nyang hana hormat keupada gurée, sidroe ureuëng hana hormat keupada gurée, akhirnya geucabot iéleumé lé Allah. Nyan, na saboh kisah jameun masa awai. Nyang lôn peugah bacut adab dan akhlak geutanyoe nyoe. Sidroe aneuk muda jameun ijak lam glé, ijak berburu macam-macam deungon keupeuntengan droe maséng-maséng. Troh keudeh lam glé, tiba-tiba berpencarlah rombongan nyang jak dari gampông bunoe. Nyang seubagian jak blah keuneuen, seubagian blah wie ukeue likot. Na sidroe aneuk muda bak diputa-puta lam glé sesat, hingga tinggailah sidroe rombongan ka beurangkat bak laén. Tinggai aneuk muda nyan iduek ubak kayée, makanan ka abéh, beukai ka abéh, ngon hana meuho lé. Akhirnya meudoa lé aneuk muda nyan lam até, "Ya Allah, ék na soe nyang tulông lôn sidroe, ya Allah, ilôn ka deuk makanan hana lé sajan, ngon pih hana meuho. HP pih hana saát nyan lom." Akhirnya aneuk muda nyan iduek ubak kayée, pruet ka cukôp deuk, ka brat that ka deuk. Akhirnya tiba-tiba ikalon lah saboh cicém enggang idong cok bak kayée, toe ngon jih. Teuingat aneuk muda nyoe, "Uma, nyoe paih cicém nyoe lôn geulawai keudeh, tapanggang, tateuk, tapajoh, ka deuk teuk." Tinggai parang sajan. Icok lah parang, ikoh lah geulawa, ikoh bak kayée. Lheueh ikoh, icok, ipeugah geulawa padub krek, geulawa nyang paleng ubit phon. Icok, ihom lah cicém nyan. Icok geulawa, ipeupoh. Syuk, syuk, syuk. Keutika troh bak hat ikeue cicém, kon keunong cicém ngon geulawa nyan, malah isambot kayée ngon babah. Thap! Hireuen aneuk muda nyan. Uma, ka paloe cicém nyoe isambot geulawa. Uma, gawat, peue jangan-jangan lôn lumpo peue? Ipék-pék droe, oh, hana lumpo nyoe, kisah nyata. Tes lom, koh lom geulawa nyang agak rayeuk, peupoh lom. Syuk, syuk, syuk. Ban trok keudeh rupanya isambot lom lé cicém nyan. Meutamah tahe aneuk muda, ka paloe cicém nyoe. Tageulawa jih, isambot geulawa ngon babah nyan, tong kalon lagée luar biasa. Teh tiga teuk, cok geulawa, rhom lom, isambot lom ngon babah. Akhirnya lé aneuk muda nyoe karena barô nyan dikalon keujadian lagée nyan, meugalak itu. Uma, bereh nyoe jeuet tasambot nyoe kayée ngon babah, kata hayeue ka hana ureuëng nyang jeuet lagée nyoe. Nyoe ka bereh, payah kutés sigoe, ka bereh. Akhirnya ka seunang, ban seunang até, deuk-deuk tuwoe. Akhirnya ijih cok kayée, imeurunoe ateueh keudroe, icok buah, mirong bairong, isambot, cap laju. Payah that boh meurunoe nyoe kai jeuet ie mata. Cok lom kayée, koh lom, cap, ha, ada mata. Ka lom nyoe kedua kali. Sambot lom, pam, labah patah igoe. Brat lagoe batang meurunoe, ka mudah jeuet nyoe dipruet ka deuk lom. Akhirnya, ya tes lom bak enggang bunoe, rhom lom. Oh, meunan cara sambot. Imeurunoe, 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 hingga ka jeuet ka mampu lah isambot kayée ngon babah. Irhom kayée ngon gét manyang, isambot ngon babah, cah, isambot. Akhirnya, karena ka mahir ka carông, parang-parang bunoe irhom isambot ngon babah. Nyan ban ka jago. Akhirnya karena ka seunang, hana teuingat lé keudeuk, beurangkat, lakée doa bak Allah, "Ya Allah, neupeutunyok keu lôn jalan woe gampông, ya Allah, lôn ka deuk, ya Allah." Akhirnya neubri hidayah lé Allah. Woe lah si aneuk muda bunoe keudeh u gampông. Troh aneuk muda bunoe bak saboh peukan ban geujeuet-jeuet lam uteuen deuh ipat ramé-ramé ureuëng sang ipat peukan. Beurangkatlah aneuk muda nyan treun bak jalan hingga meunuju keudeh peukan. Troh keudeh peukan, ipeugét lah peungumuman lé aneuk muda bunoe. Peungumuman, peungumuman. Nyang salah deungoe, pungo mumang, pungo mumang, nyang pungo, nyang deungoe mumang. Hai, peugét peungumuman lé aneuk muda nyan, hingga ureuëng ka sangat-sangat putra ka siaga nyan, putra ka nyan, peue ka nyan, peue ka nyan. Hai, lôn sajan lôn na iéleumé nyang hana bak gob. Peue iéleumé? Lôn sanggob lôn sambot kayée ngon babah. Lôn sambot seunjata ngon babah. Akhirnya ureuëng meurasa putra nani, meurasa bertanya-tanya lam até teuh. Ya, meurasa heran teuh. Eh, nyoe man uma yak takalon, yak takalon. Peue sapat tu ureueng gét ramé. Idong ngon gét ramé mandum, ikheun lé aneuk muda nyoe jeuet, tapi syarat jih soe nyang nonton, soe nyang nonton wajéb jok péng bacut sapo. Lôn hana pajoh bu lom. Ikheun lam kupiah aneuk muda nyan, yak theun lah péng bak ureueng akan dipeugét pertunjukan siat tu. Hingga pada saat nyan, ikheun lé aneuk muda nyan, soe nyang rhom, maka payah bayeue 10 ribèe. Oke, lôn sigoe, ha, 10 ribèe, sut péng, céléng, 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 keubah, keubah péng keu aneuk muda nyan. Akhirnya irhom lah lé ureueng, keutika irhom, syuh. Isambot lé aneuk muda nyan ngon babah. Teuhah babah ureueng, "Wah, iya that aneuk muda nyoe. Kok bisa isambot kayèe ngon babah nyoe, luar biasa nyoe." Salam, salam, lôn, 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 lôn. Ureueng mandum, lôn sigoe, lôn sigoe, lôn sigoe. Na nyang kheun, lôn aneuk batèe rhom jeuet. Oh, baik. Kau lé lôn ngon kayèe nyoe. Mandum-mandum neutéh rhom sigoe sapo. Akhirnya, ikheun lé aneuk muda nyan, nyoe ka jeuet tapiôh lé, lôn ka pajoh bu lé, bak bloe bu lé ka deuek nyoe. Eunteuk akan tasambong di sesi nyang keudua. Meunan neuteupeue lé ureueng droe mandum, peugah lé aneuk muda nyan, "Lôn kon cuma kayèe mampu lôn sambot ngon babah, tapi sikin, seunjata mampu lôn tangkap ngon babah lôn." Coba saja, ureueng meutamah heran, ureueng meutamah bertanya-tanya, ureueng meutamah, apa namanya, hireuen, kon hireuen, na laén lom. Penasaran, soe keuh nyoe, soe keuh nyoe? Oh, Pak Camat bunoe ya? Oh, Pak Camat nyoe. Akhirnya ureueng meutamah penasaran. Akhirnya lé aneuk muda bunoe ka kupiôh lé ureueng ka meutamah ramé, na nyang duek, na nyang dong, lagèe ureueng jak preh minyeuk makan uroe nyoe, kadang that ramé ka. Ka geujak piôh, eh, nyoe muda nyan jisambot ngon babah, eh, nyoe ka beutôi-beutôi nyan, hayeue jipeubunoe dan hayeue. Ureueng ka ramé jak preh-preh, antri cukup jai. Siaga bunoe meuiduek teuk. Lé pajoh-pajoh bu lé jieb ié, meuyak tanyong lah lé-lé ngon nyang duek-duek sampéng. Tanyong lé ngon, "Hai bang, nyoe. Droeneuh hayeue that, pane ileumèe?" Bak soe meurunoe nyan ileumèe jeuet neusambot kayèe ngon babah, bahkan dipeugah lé ateueh trok seunjata jeuet neusambot ngon babah. Pat meurunoe ileumèe nyan? Bak soe gurèe droe? Ijaweueb lah lé aneuk muda nyoe. Putra ijaweueb, "Hana ipeugah jih meurunoe bak cicém meunggang. Malèe, masa gurèe jih seekor hewan. Masa gurèe jih saboh cicém, saboh binatang, malèe lah. Hana ipeugah." Ikheun lé aneuk muda nyan, "Hai lôn hana lôn meurunoe sapat pih, ata jeuet keudroe bak lôn tes-tes. Hana gurèe, hana gurèe lôn." Tuwoe keu jasa gurèe. Hana lôn meurunoe bak lôn tes-tes, bak lôn jak-jak, hom ka meunoe jeuet keudroe. Hana pih hana lôn meurunoe, pokok jih hana lôn jeuet keudroe. Oh, meunan ya, meunan. Tuwoe keu gurèe, keu jasa gurèe. Akhirnya lé pajoh bu ka lheueh jieb ié ka tamong lam sesi nyang keudua. Ureueng ngon tamah ramé. Ka na nyang gohlom puas bunoe ya rhom-rhom kayèe lé lom sigoe sapo teuk. Kemudian na nyang ureueng seubahagian nyang neukalon pertunjukan disambot sikin ngon babah. Soe rhom sikin lôn, nyoe sikin 50 ribèe. Malu dah kok, ai, sikin nyan. Nyoe peunoh muka aku tadi. Ka bereh, jok péng, keubah péng. Kemudian irhom lah sikin lé ureueng. Ketika irhom sikin, syak bah irhom di ateueh arah aneuk muda bunoe, ketika sikin nyang meulesat tajam lagèe peuluru irhom, bacut, bacut, bacut. Saat nyan lé aneuk muda nyan teuingat keu gurèe, keu seekor enggang. Uma watèe tanyong bunoe hana roh lôn peugah bak enggang lôn bunoe, padahai inan lôn tiru, bak jih lôn jeuet. Tapi hana roh peugah malèe gara-gara malèe. Teungoh diingat-ingat keu gurèe, sikin bunoe tajam aju toe aju lam babah. Tinggai balik sambot, ingat mantong keu enggang cumbak kayèe bunoe. Teukeudi Allah saat nyan. Karena jih ka durhaka keu gurèe. Itamong lah sikin nyan lam babah. Syak! Pah! Keunong lam babah, beukah rot likot takue, ru darah, pum, reubah, istek. Maté. Nyan ban binasa ureueng gara-gara tuwoe keu jasa na muphom neuh. Pak Camat na muphom. Peugah aneuk miet hék na peugah haba, ka habéh na peugah ceurita jih, ha, haba. Nganggong-nganggong, nganggong-nganggong. Dia ni ngon kapeue na muphom hana, mangkit kanggong, hai nganggong ni salah mai duk. Deungoe ka bunoe ka. Nyan ban jasa gurèe. Maka ingat nyoe, beudôh jasa gurèe. Na deungoe nyoe? Bék taingat keu jasa teungku, bék taturi teungku, watée teungoh tabeuet mantong. Oh hana tabeuet, ka hana tapeurunoe lé. Ingat kepada jasa gurée. Mak ayah nyang dirahmati Allah. Mak, kemudian nyoe aneuk nyang tuah nyoe. Meunurot kiban cara tanyoe bak tadidik aneuk nyan. Maka syarat jih mak supaya aneuk beutakwa, tanyoe mandum galak aneuk beutakwa, beubahgia, ka nyan mak. Adak tanyoe lam donya mandum-mandum taharab udeb beubahagia, aneuk teuh beugét. Mandum ureuëng nyan, hingga adak doa, keunan doa beurati nyoe, "Rabbana atina fid dunya hasanah." Tanyoe tameudoa, "Ya Allah, neubri donya beubahagia lôn, akhirat beubahagia lôn, adak uroe kiamat singoh beubahagia lôn." Nyan sabe-sabe doa geutanyoe. Padahai na doa laén nyang geuajarkan lé Rasulullah dan lôn yakin nyoe sigoe aneuk doa nyan. Toh doa nyan, Nabi geupeugah, "Allahumma ahyini miskina." Ya Allah, neubri lôn udeb meunyoe ureuëng gasien. Dan tanyoe lôn yakin meusigoe hantom doa nyan. Sebab yo aneuk gasien. Nah, tanyoe mandum-mandum tameulakée taudeb bahagia. Hana ureuëng lam donya nyoe, lôn tuboh na bahagia. Ilôn teungku alah, lam donya nyoe ada bupéng po bijeuet. Hana ureuëng meunan, hana ureuëng doa udeb bupéng po, buroyang rayo, nyoe ya agam buruek keudroe, nyoe ya inong beuhana lakoe, nyoe nyang tuha beuturoh igoe-igoe. Hana ureuëng doa lagée nyan, mandum-mandum ureuëng doa bahagia. Mak, aneuk nyoe jih saleh ngon hana saleh, teugantung kiban cara droe di rumoh bak tajaga aneuk buah. Teumasok mak tanyoe keu aneuk, teumasok putra tameudoa keu aneuk. Teumasok keu aneuk putra lisan tanyoe beugét keu aneuk, bék tanyoe bahasa gasa-gasa keu aneuk. Maka peunteng nyoe tajak beuet nyang keu inoe mak. Bék gasa keu aneuk, bék watée beungéh macam takheun keu aneuk. Hingga na ureuëng, "Ai, dek, ai, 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 ai." Macam mana cit dah? Oh, tak. Ai, mak, na ureuëng hana geujak beuet watée beungéh keu aneuk, trok bak kata-kata cukôp gasa keu aneuk. Hingga watée beungéh keu aneuk, mak cakap mak, trok bak bui-bui gadang keu aneuk. Nyang gara-gara putra hana tom geujak beuet. Atau na geujak beuet, trok teubalek geujak éh. Hingga ureuëng na watée beungéh keu aneuk, geukheun keu aneuk, ka teupeugah bak kubatak, keu aneuk bui. Astagfirullah. Ci mak, dan ci tabayangkan sigoe, roh takheun keu aneuk teuh, lagée aneuk bui. Teukeudi deungon takheun nyan, likot rumoh teuh na bui, meudeungoe lé bui, kiban peurasaan bui. Nah, tunggu belum ji. Dan deungoe lé aneuk tu, ya Allah, maklum belum, aneuk bui keu mati nyan, ma bui. Nah, ya. Oh, ayah dia udah upi. "Eh, buka pintu siat. Buka pintu siat." Eh, pak bui agam bai woe lah. Batuk bisi di dalam rumah. Batuk. Eh, pak bui tuha ni nak belum ni. Oh, mantap bawa rumah dan nyang belum dalam. Apa? Eh, lidah tanyoe ureuëng cit hana gét keu aneuk. Maka inoe mak ayah dirahmati Allah, penting that ileumèe agama kepada geutanyoe dan penting that aneuk nyoe mak. Nyang pertama mak, tanyoe meunyoe peureulèe aneuk beusaleh, oh neuka, oh neuka mak. Mak-mak dirahmati Allah, ayah-ayah, meunyoe tanyoe peureulèe aneuk beusaleh, jaga makanan aneuk nyoe beugét-gét that. Nyoe siat teuk bilong ka buleuen puasa mandum nyoe, na deungoe? Na deungoe? Nyoe puasa-puasa bulée ya, beungoh puasa cok uroe kacong bak kayèe ya. Puasa beugét. Bèk pajoh-pajoh ata gob, ata gob bèk sagai pajoh-pajoh. Boh kayèe binéh-binéh jalan, ata umum nunggu hana urusan umum, peue umum ngon geutanyoe. Bèk peue-peue boh blam gob, boh lima gob, ata gob, ye jok, tacok. Ui lakèe, talakèe geubi, tacok. Bèk peuet-peuet seumarangan ata gob. Bisa jeuet keu beuna até, beuna até hana tabeuet. Nyan mak nyan juga wajéb tajaga aneuk tanyoe nyan. Meunyoe aneuk kadang-kadang watèe tapeubuet pakon hana jeuet-jeuet tiga ploh. Hak kujok keunan bak balèe meutamah gata, dikon balèe salah aneuk nyan putra kai bajôh. Maka, ingat lôn saboh kisah jih, karena biasa peugah tabareuhi ngon kisah putra jih laén. Supaya na gét ingat. Mak, jameun na sidroe ureueng agam, sekitar thon 70 sekian. Thon 70 Hijriah. Ureueng agam nyan bernama Zaid Sabit bin Zuta. Sabit bin Zuta, sidroe ureueng di daerah Mekah sinan. Lé ureueng agam nyan adalah ureueng agam nyang cukup ahli ibadah. Cukup cuma geuibadah malam geuseumayang tahajud, uroe geuseumayang sunat. Ibadah uroe bahkan hana galak geuduek-duek sajan kawan ramé, geujak lam binéh-binéh glé, jak binéh-binéh krueng, geujak ibadah keudroe pada Allah. Nyoe mak cideungoe beugöt. Kisah nyoe insya Allah sangat bermotivasi bagi geutanyoe ureueng chik terhadap aneuk. Hingga pada saat nyan lé ureueng agam nyoe jak binéh glé ibadah-ibadah kepada Allah, uroe geupuasa, malam ibadah kepada Allah, geubeuet Quran, berzikir dan sebagainya. Biasa berzikir siuroe meuploh leubeh lom. Seumayang duha sabe, seumayang tahajud trok 300 rakaat. Hingga bak saboh uroe, kareuna gobnyan dalam keuadaan berpuasa, geumeu'en-meu'en binéh krueng, tiba-tiba meuanyot lah saboh boh kayèe binéh krueng. Dan gobnyan pih ka jeuem karab buka puasa, makanan droe hana lé, ingat, "Ya Allah, lôn hana lé beuka, ya Allah, untuk lôn buka puasa hana lé peue pajoh." Cuman, "Ya Allah, empat na boh mamplam lam krueng, ya Allah, sangkuk mamèh boh mamplam nyoe. Kuk mangat, ya Allah, sang boh mamplam nyoe, mita cok, tabuka, tasé, tabuka puasa, boh mamplam nyoe leupie lam dada, ya Allah, sangkuk mangat, ya Allah." Akhirnya, lé aneuk muda nyoe micok boh mamplam nyoe, cék teuk. Ipajoh, kareuna ka troh watèe buka puasa. Lheueh buka puasa ngon boh mamplam nyan, tiba-tiba ban malam ka meuhi bagaih teungeut, biasa iseumbahyang tahajud, kuk le 300 rakaat. Malam nyan, lheueh ipajoh boh mamplam bunoe ka iseumbahyang tahajud han trok lé 300, tinggai 290 sekian teuk. Sekitar BO-BO teuk 300 ka teungeut han ék lé. Ka saboh. Kemudian watèe uroe meunan cit biasa seumbahyang duha 12 rakaat, tapi tiba-tiba bak rakaat keu-10 ka hi bron, ka hi teungeut, ka hi leulah, ka han ék. Kemudian zikir biasa 10.000 goe watèe uroe, tapi lam saat nyan meuzikir ban trok 8.000 ka meuhi teungeut, ka meuhi beuo, ka meuhi brat laju badan. Akhirnya teuingat aneuk muda bunoe, "Ya Allah, nyoe putra lé ka lôn hantom kaka lagèe nyoe sang, jangan-jangan pasti nyoe gara-gara lôn pajoh boh mamplam baroesa sang nyoe meuhi badan hana mangat lé. Nyoe kaka nyoe lagèe nyoe sabe lôn ka han ék lé lôn ibadah keu Droe, ya Allah." Beudôh aneuk agam bunoe, cok beukai, cok lah tah-tah, beurangkat jak bak binéh krueng, jak seutôt tupo bak boh mamplam nyoe. Aneuk muda keudeh rot binéh krueng jak laju-laju, jak laju-laju, jiôh, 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 laju trok keudeh ka lalak na tibak bak mamplam binéh krueng dan cabeueng jih suyok keudeh bak teungoh krueng. Teuingat aneuk muda bunoe, yakni Sabit bin Zuta. Nyoe sang bak mamplam nyang boh jih rhot baroe nyang lôn pajoh lé lôn. Ka beutôi, hana laén bak mamplam nyang lôn rumpok, dan nyoe bak nyoe na boh. Ék lah aneuk muda keudeh ateueh lampôh, keutika trok keudeh bak lampôh, kalon na sidroe ureueng teungoh ceumangkôi-ceumangkôi yub bak ie. Geutanyong teuk, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Peue na peureulèe nyak?" "Na peureulèe bacut, Pak. Lôn tanyong ngon droeneuh siat, bak mamplam nyoe nyan ata droeneuh?" "Oh kon, ilôn cuma ureueng keureuja inoe." "Man soe po bak mamplam nyoe?" "Bak mamplam nyoe ata toke, gobnyan na pat rumoh." "Pat rumoh geuh?" "Pat." Jaklah aneuk muda bunoe, Sabit bin Zuta, jak bak rumoh. Trok bak rumoh, ban trok keu rumoh, rupanya na sidroe ureueng tuha teungoh geuduek bak kursi awé, geugoyang-goyang keudroe inan, cret, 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 geuduek. Itanyong lah lé Sabit bin Zuta, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Bapak, lakèe meu'ah, tanyong bacut, bak mamplam nyan nyoe ata droeneuh?" "Nyang toh, nyang binéh krueng nyan?" "Nyoe." "Peue na peureulèe?" "Meunoe, Pak, kon, lôn lakèe meu'ah beuraya that, Pak. Ilôn seubeutôi jih, Pak, ka roh lôn pajoh boh mamplam droeneuh. Jadi, nyang keuh hai lôn pajoh boh mamplam droeneuh, Pak, han ék lé lôn ibadah. Meuceurita pih lôn biasa ibadah lagèe nyoe, lagèe nyoe, pulang-pulang, tapi, Pak, hai lheueh lôn pajoh nyan, ka brat badan lôn, han ék lé lôn ibadah. Sang pasti gara-gara lôn pajoh boh mamplam droeneuh, Pak. Neupeumeu'ah, Pak, desya lôn beuh." Lé ureueng tuha nyoe teuingat keudeh, "Oh, ma nyoe kon aneuk muda biasa, ya. Dum boh mamplam lôn ka rhot lam krueng ka nyan hana meutateuho pih lé pajoh, jak lakèe idin keunoe. Nyoe kon aneuk muda biasa nyoe, nyoe aneuk muda biasa gampông, ieu yub bak hana rhot, com bak ie lawa." Seperti agam-agam pungo gampông lôn ubah lôn tuha nyan. Tapi si agam nyoe, nyoe kon sembarangan ureueng nyoe. Nyoe hana tapeuleueh beurangkaho, nyoe jareueng that tarumpok ureueng agam lagèe nyoe. Geukheun lah lé ureueng tuha bunoe, "Oh, gata nyang pajoh boh mamplam lôn. Mangat that tapajoh boh mamplam lôn. Hana lôn peumeu'ah. Muyo teuk lé aneuk muda nyoe lé sabit keunoe udu, Pak, bèk meunan lah, Pak. Neupeumeu'ah lah desya lôn, Pak, hana bak lôn pajoh lôn ka puasa, adak puasa-puasa that lé. Nyan nyang tapajoh lé gata nyan, meunyoe lôn preh na tatudum nyan, boh mamplam lagèe nyan mamèh, lagèe nyan raya, meunyoe lôn preh, 3 buleuen preh. Gata mangat mantong jak pajoh-pajoh boh mamplam lôn, tapula han sapeue tan, hana lôn peumeu'ah. Udu, Pak, janganlah begitu, Pak. Aku begini. Apa jangan-jangan begitu itu, Pak, mamplam aku, bukan mamplam kamu? Aduh, Pak, janganlah begitu, Pak. Ah, enggak ada jangan-jangan. Pak, nyang meunan, Pak, meunoe, Pak, sebagai gantian jih, Pak, kan. Neubi hukuman pih keu lôn jeuet atau, Pak, neubi lôn keureuja inoe pih jeuet, Pak. Hana neubi gaji pih hana peue-peue, Pak. Supaya na ék neupeumeu'ah desya lôn. Ya beutôi, beutôi, Pak. Ha, ka jeuet nyang meunan, gata keureuja inoe nyan sebagai permintaan maaf gata. Göt, Pak, nilai nyan. Akhirnya lé aneuk muda bunoe ka keuh keureuja lah bak lampôh mamplam. Keureuja ceumatok-ceumatok, boh baja, boh pupuk dan sebagainya, mandum-mandum sibuleuen keureuja inan, 2 buleuen keureuja inan, 3 buleuen ka masa panen. Geuhôi lah lé ureueng tuha po lampôh nyoe, nyak sabit, keunoe siat. Pat lôn, Pak Wa. Keunoe siat. Nyan boh mamplam ka trok masa panen. Dan mungkin gata siat teuk ka jilakèe idéh. Alhamdulillah, kan peumeu'ah bak lôn, takalon laén jeuet. Teuk lam kée. Jadi, kiban, Pak, sifat saboh boh mamplam nyang meunurot gata, nyang mamèh, nyang göt raya, nyang lagak ba keunoe. Lôn rasa. Ék lah si sabit, cok ija krông lhat bak bahu, pot boh mamplam bak bahu. Óh lheueh pot, boh mamplam göt raya lagak keudéh. Woe lah keunoe keu bapak nyan, sisek, lé sek, lé geusek dan sebagainya geuboh lam binan. Cit pajoh, Pak, bismillah. Geucok lah boh mamplam lé ureueng tuha nyoe bang geukab, bismillahirrahmanirrahim. Krab geukab, uwak ulèe. Pakon, Pak? Cit ka pajoh. Pakon, Pak, ka pajoh? Pajoh teuk lé si sabit, bèk pajoh. Oh, ma, Pak. Pakon? Masam that, Pak. Pakon kapeue masam boh mamplam? Oh, ma, Pak, hai pane na buet lôn masam keudroe. Hana aroh lôn, lôn nyang na lôn nyan. Hai, gata ka 3 buleuen ka takeureuja lampôh lôn inoe. Nyoe gata ka tabuet keusalahan ka dua kali ka. Nyang peurtama tapajoh boh mamplam lôn, nyang keudua man saboh lampôh masam mandum boh mamplam. Peue tapeulaku hana lôn peugah sapeue, Pak, ma hana tarasa boh mamplam nam deh kadang kureueng baja taboh, na mamèh. Hana, Pak, karena lôn peujanjian ngon droeneuh cuma neuyue keureuja sagai, hana neuyue pajoh pih bak lôn, hana neuyue rasa pih bak lôn. Jadi hana tarasa, 3 buleuen takeureuja inoe hana tarasa sikrek pih. Hana, Pak. Allah Rabbi, hai tuah cukôp jujur ikah. Nyan ban neukalon. Sabit bin Zuta 3 buleuen jikeureuja bak lampôh mamplam kareuna hana geuyue pajoh. Hai pajoh, padahai lampôh mamplam tinggai. Beda ngon tanyoe, kan? Geutanyoe meuseu kana idin. Nyan keuh kana idin, nyan keuh kana idin biasa, tapeurôh-rôh di idin gob. Kak, boh limeng dua boh beuh, apa deh, ha? Dua boh plastik dua boh. Honda siat beuh, dua uroe boh Honda gob. Dua uroe keudeh jan nyoe, peugah siat. Sebab kana idin. Lé Sabit bunoe hana meunan kareuna hana geupeugah yue pajoh, hana ipajoh. Akhirnya hana itu'oh boh kiban pupuk boh mamplam, masam lah man saboh lampôh. Tapi geukheun lé ureueng po nyoe, "Hana lôn peumeu'ah gata, wahai Sabit. Dua kali tapeurugoe lôn. Nyoe man saboh lampôh ka masam, han jeuet tueng boh mamplam." "Aduh, Pak, lôn peumeu'ah, Pak, desya lôn, lôn, Pak, hana peugah lé lagèe nyoe." "Ka hana peugah lé, ilôn nyang hana peugah lé." "Kiban nyoe, Pak, neutulông lôn, hana pat tulông, nyang na tulông bak puwak, tulak bak punggong." "Aduh, Pak, kiban lôn lagèe nyoe." Akhirnya lé bapak bunoe ureueng carông. Geukheun teuk nyoe biet-biet tulus aneuk muda nyoe. Lheueh jujur, ikhlas, dan cukôp gèt akai. Nyoe hana pat tamita nyang na agam lagèe nyoe. Akhirnya geukheun lé ureueng tuha bunoe, "Hana lôn peumeu'ah gata, tapi syarat barô jeuet lôn peumeu'ah gata, gata meukawen ngon aneuk dara lôn." Ingat Sabit, "Aduh, Pak, pakon teulat han peugah, Pak? Adak geuyue meukawen phon ka hana jadi cangkôi-cangkôi nyang bak mamplam nyan, dan geuyue meukawen uroe nyan jipeuté." "Hai, bèk seunang-seunang laju gata, aneuk lôn Cidra han deuh kalon buta jih." "Ka paléh, Pak." "Lôn peugah lôn paléh, kon, Pak, nasib lôn, Pak." "Buta aneuk droeneuh, Pak, meunyoe han tatem, hana lôn peumeu'ah desya gata." "Aduh, ya Allah." "Ka keuh lah, Pak, meunyoe nyan ka keuh lôn teurimong." "Ai, bèk tateurimong-teurimong laju, aneuk lôn klo." "Ka maté droe, Pak." "Buta klo lom, kiban tapeugah haba." "Meunyoe han tatem, hana lôn peumeu'ah." Oh, jih nyang nampak meunurot mai lewat karu-karu lam rup siblah, bluh siblah tu, ureueng. Tapi lôn tém, Pak, aneuk lôn hana jaroe, hana aki, mandum hana, tina ka maté droe, Pak. Kiban hi nyang pa aneuk droeneuh berarti peureuté lagèe aré, lagèe bantai guléng, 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 tak pulang. Ka musibah kali droe, tak pulang. Meunyoe gata han tatém, han lôn keumah. Oh, ka jeuet lah, Pak, demi mendapatkan maaf droeneuh ngon lôn, lôn keumah, lôn tém, Pak, lôn tém kawén ngon aneuk dara droe. Ka göt, nyang meunan. Singoh akan lôn peugöt akad nikah ngon gata. Gata siap-siap pakai bajèe seadanya, hana payah maha-maha, hana payah. Ka göt nyang meunan, Pak. Insya Allah singoh poh sekian lôn jak. Göt. Akhirnya singoh uroe geupeunikah lah. Ban geupeunikah, tiba-tiba misalnya bunoe uroe bunoe. Uroe Hamé. Ha, malam nyoe malam Jumat, woe lah sabit bunoe rumoh. Ketika geuwoe, yo, yo, ingat, geuhnyoe teudawa ateueh putra phon meurumpok, tina. Bak tina geujaroe hana aki, hana bula, takot tuyul-tuyul bikeu ya. Nyang puhi ka keuhom laju uroe woe, woe lah. Ketika geuwoe bacut-bacut geukalon lah, bang buka pintoe, bak kama phon meuhi agak meukunui bacut. Tanyoe nyoe kama dara barô. Geutoe-toe pintoe, bang geutoe-toe pintoe. Assalamualaikum. Jantong cukup ya ka. Assalamualaikum. Assalamualaikum, geubuka pintoe. Waalaikumsalam. Ban geubuka pintoe, geukalon lé Sabit bin Zuta bunoe. Nyang buka pintoe sidroe aneuk dara cukup tari. Tari aneuk dara lé Sabit nyoe bak kalon, "Astagfirullahalazim," geuplueng ju luwa, geugrôp rot pintoe. Nyan aneuk muda awai, beda ngon aneuk muda uroe nyoe, bèk kalon aneuk muda uroe nyoe, "Astagfirullahalazim, subhanallah, alhamdulillah." Aneuk muda uroe nyoe, aneuk muda awai, bèk kalon, "Astagfirullah." Digrôp, ditôp pintoe-pintoe, diplueng rot pintoe ruang tamu, geudubung ruwa itu. Geuklik lah dara barô, weueh até geutingat, "Ya Allah," geukheun, sifat rajin lacut bang, tega até droeneuh bang, mungkin gara-gara lôn hana lagak lagèe nyan neuplueng. Keudeh lôn gara-gara hana lagak, hi hana mamèh rupa droeneuh neugrôp, keudeh neuplueng lagèe neueu hantu, keudeh neueu lôn. Jaweueb lé Sabit, "Dek, lakèe meu'ah lôn ka salah tamong tanyoe, salah kama." Takot lôn kalon desya lom, ka meutamah lom desya lôn ngon Allah, maka lôn plueng laju dek lôn kalon wajah droeneuh, lôn lakèe meu'ah, bri hana sengaja lôn. Jaweueb lé dara barô nyan, "Cut bang, nyang tamong bunoe hana salah, ka beutôi nyan kama droeneuh." Kon dek, ka na peugah lé ayah, keunoe lé aneuk lôn peugah, "Hai bang, ayah hana aneuk dara laén, rumoh tok lôn saboh." Ingat lé Sabit, nyang beutôi peugah dek, beutôi keunoe ilèe. Lé Sabit bunoe jak pat pintoe lom, tamong di bacut-bacut, "Abang, keunoe lé neujak, na lôn peugah, na lôn peugah rahsia bak droeneuh." Beutôi dek, beutôi keunoe neujak lé. Jak lah Sabit bunoe bacut-bacut, geujak geupeutô bacut-bacut, geupeutô bacut-bacut dara barô, geupeutô bacut-bacut. Ketika bacut-bacut geupeutô, bacut-bacut geupeutô, troh rasa galak, rasa cinta keu dara barô lom. Bang geujak bacut-bacut, bacut-bacut, troh rasa galak lam até. Lé Sabit bin Zuta bunoe begitu toe bacut-bacut ngon dara barô, jantong. Aneuk bajèe karab leukang, karab ipupok keucing-keucing bajèe. Nyan ban iyo takot, han teu'ong peugah pih. Geupeutô bacut-bacut geupeugah teuk, "Bang, beuna dek, seubeunarnya ayah hana aneuk dara laén di rumoh." Nyo, meupeugah-peugah lé ayah bunoe buta lagoe droe. Lôn abang buta untuk maksiat. Artinya lôn hantom lôn kalon maksiat, bak lôn sabe ngon rumoh. Lôn jak bak balèe beuet malam lôn woe ju uroe pih hana lôn jak jih-jih ya hana lôn. Di rumoh sabe-sabe lôn bantu mak, bantu ayah, lôn baca Quran. Meupeugah keu gob geugeulinyueng lôn hantom lôn deungoe data gob. Hantom lôn jak simak-simak ata gob. Meupeugah hana kira sebagai hantom lôn jak bak maksiat nyang keu bang maksud ayah nyang keu lagèe nyan. Lôn buta dan cidra terhadap maksiat. Nyoe keuh wujud lôn nyang seubeuna nya, bang. Oh, ya Allah, ya Tuhanku, berarti ayah peungeut lôn kon, peungeut droeneuh, bang, droeneuh ngon. Peungeut lôn lagoe, nyan keuh dah hana lôn phom, makanya nyak plueng ju bagah. Nyan lôn plueng kan, hana lé lam baru droen bai coy gob. Oh, mau tuh hana plueng ju lom deh. Akhirnya, dari hubungan mereka berdua, sidroe ureuëng agam nyang cukup taat kepada Allah. Cukup gét geujaga makanan. Meurumpok ngon sidroe ureuëng inong nyang cukup soleha, nyang cukup meutuwah. Lahé aneuëk geubi lé Allah gara-gara pernikahan ureuëng nyoe mandua, aneuëk agam bernama Nu'man. Nu'man bin Sabit bin Zuta. Soe Nu'man nyan? Imam Hanafi. Kamu tahu? Na turi? Ada yang dulu? Ureuëng bungkah? Oh. Imam Hanafi. Na riwayat yang lain mengatakan nyan lah Imam Syafi'i. Tapi yang lebih kuat bahwa nyan adalah kisah ayah Imam Hanafi. Karena Imam Hanafi nama geuh Nu'man bin Sabit bin Zuta. Nyan kalon mak ayah dirahmati Allah. Meunyoe geutanyoe gét, meunyoe geutanyoe peurumoh saleha, suami teuh saleh, insya Allah aneuëk saleh. Tapi meunyoe geutanyoe suami teuh burung tujoh ya ni, geutanyoe pi meuhantu beulau beuh. Na aneuëk teuh, ha, tu game dua banyak ni. Maka coba-coba droe teuh saleh. Ayah, coba-coba droe teuh taat. Insya Allah, aneuëk nyoe akan meutuwah, akan mubahgia. Maka mak, yang tabelajar daripada kisah, tabelajar daripada perjalanan manusia-manusia di masa yang awal, supaya menang gelar Quran Allah, "Wa ja'alna nakala lima," ayat ini nakala lima bain, "wa ma khasa'a wa mau'izatan lil muttaqin." Ya Allah Ta'ala geupeugah-peugah kisah dalam Al-Quran terhadap kaum yang lain, supaya na jeuet keu mau'izatan lil muttaqin. Na jeuet keu bahan renungan bagi geutanyoe umat-umat nyang dudoe. Buka mak ayah dirahmati Allah. Nyoe poh padum tabiôh nyoe malam nyoe? Poh 8 dong jeuet. Poh 8 tinggai beungoh jeuet. Jeuet, ka dua kali nyoe lôn bawa. Insya Allah meusiat teuk. Nyoe siat teuk tatamong dalam buleuen Ramadan. Mandum-mandum puasa, beuna? Mandum puasa. Coba-coba, adik-adik puasa, mama-mama di rumoh puasa. Abang-abang, ayah-ayah juga puasa mandum. Sebab nyoe lam rumoh macam-macam dum. Na ladôm lam rumoh ureuëng agam ka puasa. Ureuëng inong ka hana puasa. Nyang ladôm-ladôm ureuëng inong puasa, ureuëng agam hana puasa. Lé ureuëng inong nyang dijugoe-jugoe pakon, di kana pengalaman keumang mi nyang sigoe nyang pugoe tahu. Bang pugoe gurun hang gurun pakon nyang pugoe-pugoe ribong deungon. Puasa mandum. Mandum puasa. Neupeugah lé Rasulullah bahwa soe nyang tinggai puasa Ramadan sigoe siuroe, kemudian ikada teuk, ikada 100 uroe, bahkan sithon ikada keu siuroe puasa nyang tinggai, han sama pahala. Nyan ban raya pahala puasa Ramadan. Kan, dia akan puasa Ramadan, dia akan tamong lam Ramadan, bulan Ramadan, bulan yang sangat mulia. Kemudian itu tanyoe pertama penting lé niet. Tanyoe taniet lagée mazhab droe teuh mazhab Imam Syafi'i. Syafi'i taniet siuroe puasa sigoe taniet. Nampung neuk. Sigoe tapuasa siuroe taniet. Man teungku na goe peugah taniet niet sibuleuen laju teungku, nyan kon mazhab tanyoe, nyan mazhab Maliki. Cuman tanyoe untuk nak meurumpok pahala rot mazhab Maliki, bak malam puasa pertama teuk, taniet sahaja lôn puasa man sibuleuen lam sithon. Nyan sunat nyan takheun lagée nyan, supaya nak meurumpok pahala rot mazhab Maliki. Nyang mazhab droe Imam Syafi'i wajéb niet simalam sigoe. Meunyoe taniet geutanyoe saja lôn puasa sibuleuen peunoh ju kareuna Allah Taala, sigoe niet dan dua-dua di takon nyan, nyan nyang na sah cuma simalam. Geutanyoe teutap wajéb taniet simalam sigoe. Mana meurumpok pahala leubeh, taniet sibuleuen. Ka kemudian di lam buleuen puasa, hal-hal nyang payah tajaga, putra. Lam buleuen puasa, geuyue jaga droe daripada buet-buet nyang meupeunang deungon tarafuf. Tarafuf buet peuseunang-seunang droe. Hingga teuh buet peuseunang-seunang droe teumasok dari taboh minyeuk wangi, geupeugah lam kitab. Keunyan deh, boh minyeuk wangi nyan adalah buet peuseunang-seunang até. Kareuna até watée tacôm bèe wangi seunang. Teupet, leubeh-leubeh lom Axe. Kan? Taboh parfum Axe kesan pertama begitu menggoda. Ban taboh sen, ban tacom bèk, ma wangi, jadi seunang até jih. Bak minyeuk wangi tacom. Beda ngon tacom keuntôt. Tacom keuntôt han seunang nyoe palak tu. Kecuali na sidroe-droe lam bawah, bai com keuntôt, tacom keuntôt. Ma wangi bèk keuntôt jih. Tapi tanyoe nyang keuntôt palak tu. Artinya apa? Meunyoe tacom bèe wangi lam buleuen puasa, taboh, tacom-com, nyan huköm jih makruh, karena seunang-seunang até. Termasuk lam buet peuseunang-seunang até nyang sebenarnya sampai uroe nyoe cukup jai lakukan lé ureueng putra nyang keu jak-jak main seupôt. Jak jé-jé seupôt nyan lam buleuen puasa, nyan makruh, pakon peuseunang-seunang droe teuh. Jak lalé leubeh-leubeh lom trok keudeh kadang-kadang cit hareuem pakon meusapat inong agam. Inong tumpôk inong, inong tumpôk agam, peureulèe beu sagai, tapi inong treb-treb sapat inong agam. Nyan jika hareuem ikhtilat. Jak-jak keudroe peuseunang-seunang droe sagai seupôt, sagai seupôt ka tamanoe dan sebagainya, jak meuhonda deh, deh, makruh peuseunang-seunang droe nyang kira. Sapat meuinong agam nyan cit ka ha. Maka dum ureueng puasa, bak puasa, hék, geugeudé mata-mata, geulhô, rusok-rusok, lam pruet pui jôh, lubô-lubô itam. Pahala puasa hana, pakon ka meusawak bak keudè gob, meusawak idi bak jalan, meusawak bak tutue, meusawak macam-macam. Maka nyoe pih hana jaga. Mak, nyang siat teuk lom leubeh-leubeh lom biasa, sai ka puasa, ka buka puasa barô geumaleueng droeneuh. Nyoe neujaga. Meunyoe hana jaga, hana pahala jih. Meusapat nyan buka puasa alumni SMP, alumni SMA, meusapat saboh mija inan inong inan agam, hareuem. Na deungoe nyoe? Na deungoe nyang darah-darah, jaga rere bacut. Nyan asai ka puasa eunteuk, asai neuk buka puasa, foto dulu. Nyan aneuk awai sebelum buka puasa, doa dulu. Anak sekarang sebelum makan, foto dulu. Nyan asai ka neuk jak baca HP, dia hana ngon selfie dulu, dia susah, susah ini. Sapat inong dan agam buka puasa bak warong haram. Ka cukup jai ureueng puasa, tapi pahala hana, nyang na tinggai deuk ngon rab nyang keu puasa jameun nyoe. Maka mak jaga aneuk tanyoe, adék tanyoe, jaga lé nyoe keu geutanyoe. Kemudian selanjutnya peugah lom, lam buleuen puasa, han geubi wala yarfus, geupeugah lam hadis. Han geubi peugah haba kasar. Wala yaskhab, han geubi peugah haba jorok, bèk teumeunak lam buleuen puasa. Bèk peugah haba kasar lam buleuen puasa. Mak, tanyoe tapeurunoe aneuk, aneuk tanyoe peugah haba kasar, cut nyan ju haba. Aneuk tanyoe teumeunak-teumeunak, deuet laju, bèk tanyoe han teupeu meudeuet pih. Wajéb tapeurunoe aneuk tanyoe akhlak, beujeuet beugöt, beupah jih. Lam buleuen puasa peurunoe aneuk tanyoe. Ha, kemudian jaga seumayang lom, nyang agam-agam. Biasa tanyoe asai buleuen puasa tadarwih keunoe, tadarwih keudeh, kon hana göt tadarwih, droe dah hana göt. Arti hana göt, jak bak meulasah nyoe, jak bak balè jih, tadarwih, woe poh 4, trok poh 4 rumoh ka deuek pajoh bu. Lheueh pajoh bu saboh, tapreh saboh trép mantong. Teungoh teuk pajan jaga, poh 3 leuhô keudeh jaga. Nyan seumayang suboh ka tinggai, poh 3 ka ipakat lé ngon jak hai tajak jak jak ka manoe, manoe. Leuhô ka tinggai lom, jak asa. Pajan woe buka puasa, kadang-kadang ka buka puasa mantong meujalan. Suboh tinggai, leuhô tinggai, asa tinggai, nyan pahala puasa hana geubi lé Allah. Ureueng hana seumayang, na ipeubuet puasa Ramadhan, pahala puasa han geubi. Ureueng hana seumayang, doa han geuijabah lé Allah. Tengok macam-macam tameudoa, tameudoa macam-macam, macam-macam tameulakèe. Hana trok-trok, pakon hana trok, doa seumayang tinggai-tinggai. Maka jaga seumayang beugöt that. Lam buleuen puasa bèk peugah, lam buleuen puasa bèk teumeunak, lam buleuen puasa bèk kata-kata keji, kotor dan sebagainya. Maka mak ayah dirahmati Allah, nyoe keuh menyambut nyoe buleuen suci Ramadhan, hendaknya tapeugöt droe tapeugöt, nah, tapeubuet amal ibadah dulu, semoga enteuk na meurumpok malam Lailatul Qadar. Kiban gurèe saja. Musiat tiga. 12 boleh aku patah hari ni. Tadi pun lagi kan. Hana buku lagi musiat tiga, insya-Allah kan. Ka, adik-adik yang dirahmati Allah bandum buka. Puasa Ramadan, ya, nyoe karena tengah menyangkut masalah puasa. Puasa Ramadan adalah Allah Taala na peugah dalam beuna di dalam sebuah hadis kudusi bahwa kullu amali ibni Adam lahu. Bubena amai nyang ipeubuet lé aneuk Adam mandum-mandum bagi jih, illa siyama, keucuali puasa. Fa innahu li, karena geupeugah puasa nyan bagi Allah, dan Allah lah nyang akan geubri pahala, hana geupeugah ubena. Artinya ka geujamin lé Allah Taala, maka raya that pahala. Maka puasa nyang raya pahala tajaga juga beusaho lagée tajaga seumayang. Lam seumayang na geurakan-geurakan khusus, na bacaan-bacaan khusus. Lam puasa juga na bahasa-bahasa nyang beugét that-that tajaga lé geutanyoe. Ya, meunan cit tanyoe rumoh, geutanyoe ureuëng chik, geutanyoe ngon suami teuh, karena puasa nyoe bagi tanyoe peunteng that, aneuk miet nyoe hom lah deungon meurunoe-meurunoe. Ijong bèk bagah beungèh, bèk bacut-bacut ka teumeunak, nyang bèk na lam rumoh tanyoe. Ya, hingga meunyo na ureueng teungoh puasa, iteunak, ikheun, ipoh boleh gok payah ikheun, ladé lôn teungoh lôn puasa. Atau ikheun ju ikheun muka jih, "Inni shaimun," lôn teungoh lôn puasa. Tameurunoe saba nyang keu lam buleuen puasa. Kadang-kadang maaf cakap, mak, geutanyoe rumoh macam, suami tu macam-macam makai. Geutanyoe suami pi peurumoh macam-macam makai. Tanyoe beuraya saba, mak. Ureueng inong nyang rayeuk saba ateueh keuburukan lakoe, ateueh keuburukan suami, nyang geubri pahala lagèe pahala Asiah. Nyang beuraya pahala. Ureueng agam nyang saba di ateueh keuburukan istri, geubri pahala lé Allah lagèe pahala Nabi Ayub. Saba. Ata geutanyoe pi ureueng inong maaf cakap, tatimang ureueng agam nyoe biôh saho lagèe tatimang eungkôt. Na teuma eungkôt, mak? Wah, na teuma eungkôt, sinoe tinggai. Eungkôt, meunyoe eungkôt göt, eungkôt mantong göt, nyan mangat tatimang. Arti mangat kiban, tacroh mangat, tasambai mangat, taham keueueng mangat, talado mangat, tapaléh mangat, tapagang mangat. Karena eungkôt mantong udép mantong göt lah. Tapi meunyoe eungkôt-eungkôt brôk, nyoe eungkôt hék tatimang. Eungkôt brôk hana peugah pih, tacroh beureutoh. Tapanggang duroe. Kon nyan, taneuk sambai lom, ha, tri teuh sambai teuh eungkôt. Ancôi, nyang mangat kiban tapeugöt, mak, meunyoe eungkôt brôk kiban mangat tapeugöt. Tapayé, apa nyang tadi peugöt? Tuhan kami baik eungkôt lom. Tapayé. Jadi meunan cit lah, suami geutanyoe, meunyoe suami göt mangat tatimang, tapi meunyoe suami hana paih, nyang paih kiban tapeugöt, mak? Kiban tapeugöt? Meunyoe suami hana paih, dia eungkôt brôk, kiban tapeugöt? Tapayé cit. Ka jeuet lom, ubah ulôn puasa. Maka macam teumakai suami geutanyoe macam-macam di rumoh makai. Tanyoe saba beurayeuk that. Ngon aneuk beurayeuk saba, aneuk tanyoe peurintahkan jih puasa, peurintahkan jih bri seumayang, supaya na jeuet keu ureueng nyang saleh, na jeuet keu hamba nyang saleh. Maka mak ayah dirahmati Allah, maka nyoe keumbali bacut teuk keupada aneuk nyoe. Droeneuh mak, teukeudi peureulèe aneuk beuleubeh malem, mungken neuneuk jok u dayah nyang leubeh rayeuk, nyang leubeh manyang ibeut, silahkan. Tapi meunyoe droeneuh kadang-kadang hana peureulèe aneuk beumalem that, asai ka jeuet seumayang, ka jiteu'oh seumayang meu'en keu droeneuh ka göt, inoe bak teumpat mulia nyang keupeue. Uroe nyoe bahkan tanyoe hana payah taharab aneuk, maaf cakap, kon arti jih himmah nyang beuleumoh. Hana payah tanyoe harab saré aneuk lôn beujeuet ulama teungku, maaf cakap, mak. Uroe nyoe aneuk tanyoe dum jiteu'oh peulaku tanyoe dan meuninggai mantong ka jeuet, ka rayeuk tuah. Kenapa kon? Meuninggai tanyoe mak, iseumanoe tanyoe lé gob, putra-putra aéb nyang deuh bak tanyoe ipeugah lé gob. Igob bak iseumanoe tanyoe, jeunazah tanyoe ikheun bak ngon di keupaloe. Tapi mé nyang peugah, "Keu kau lé nyoe teuthon mata beuraya deuh." Iblian mata nanti teuthon lidah. Nyang manyét nyoe pakon pruet beuraya, pakon pajoh péng hari péng ampông nyoe. Raya pruet. Nyang manyét nyoe bang teugon bak pruet 3 kilo leubeh ék itah. Peugah-peugah aéb lé gob. Nyan ban nyang gob. Tapi nyan aneuk nyang seumanoe nyoe, nyang peugah aéb nyan. Hai peugah, bahkan jak goe dia, "Dek, dek, dek, nyoe jak lé." Kenapa? Hai, deungoe-deungoe mak droe baru pok moto. Soe meunoe awak droe nyan? Bang. Kiban hi mak droe dia meugat? Lagèe hi mak droe jih. Peue lagèe maklum, tak ka bai gon, belum luar tu. Aneuk miet dibela dia. Aneuk tu. Tapi meunyoe gob, ipeugah yuk, manyét nyan begini, begini, macam-macam, ipeugah, ipeugah aéb nyoe. Nyan ban mak. Maka uroe nyoe tajok aneuk bak teumpat pendidikan agama lagèe nyoe mak, hana payah neuharap malém dan sebagainya kan. Meunyoe malém sikah bonus daripada Allah. Alhamdulillah, tameulakèe rab jeuet peumeunan. Tapi jeuet itu manoe geutanyoe mantong, alhamdulillah, ka rayeuk tatuah ayah dirahmati Allah. Makanya nyoe ujong daripada pembahasan nyang malam nyoe, aneuk nyoe tameulakèe beujroh, beumeutuah, beumubahgia, beujeuet keu ulama singoh. Amin ya rabbal. Kemudian droeneuh mak beuneugaséh keupada gurèe, soe mantong nyang peurunoe. Droeneuh nyang ka neubeuet walaupun siuroe neujak, nyan gurèe neuhormati, neusayang, neugaséh keupada gobnyan. Meunyoe droeneuh neugaséh keupada ureueng além, nyoe maka insya Allah, meunyoe kon aneuk droeneuh, cuco droeneuh pasti malém. Tapi meunyoe droeneuh hana seunang keu ureueng malém, neukalon ureueng malém silah mata dan sebagainya, neuanggap teungku-teungku macam-macam dum, sama dengan ka neupeuhina ureueng nyang na ileumèe agama, sama dengan ka neupeuhina agama Allah. Nyan meunyoe lagèe nyan, insya Allah, man tujoh boh keuturonan teutap na ureueng paleng lam kawan. Nyoe mak ayah dirahmati Allah, maka tameulakèe bak Allah, beujroh geutanyoe bandum lam gampông nyoe geubri rahmat dan beurkah lé Allah, geupeulahé ureueng-ureueng malém mandum, beujroh mandum-mandum geutamong syurga bersama Rasulullah. Mak ayah dirahmati Allah, saboh rasa ka jeuet. Insya Allah, di lain kesempatan mungkin nanti lé Allah, tanyoe akan bertemu kembali. Semoga mandum beumeusapat singoh dalam syurga. Nyoe tadoa bacut, ya. Nah, mari sigohlom neujak woe, sigohlom neubeuet gaki tajak woe, mari tabeuet jaroe untuk talakèe doa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم ولعظيم سلطانك. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا الله يا كريم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجدنا ولجداتنا ولأستاذنا ولمعلمينا ولشيخنا ولمشايخنا ولمن حق علينا ولمن أوصانا ووصيناه بالدعاء ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم إنا نسألك الفتوح والمنوح والرسوح وصلوح الجسد والبدن والروح وتوبة النصوح برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة شر المسيح الدجال. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا ومن ذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Ya, sila ramai-ramai. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Mandum. صلى الله على النبي سيدنا Leubeh dan kureueng pasti le that keukurangan, kadang na teupeh peurasaan droeneuh wali murit, abang gurée, teungku bandum, rayeuk that lakée meu'ah. Karena nyan kon sengaja dan tujuan daripada ulôn tuan, melainkan teukeusé atau teulanjur pada lisan ulôn tuan. Di atas segala perhatian, ulôn ucapkan ribuan terima kasih. Di atas segala kekurangan, ulôn ucapkan ribuan kata-kata maaf. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.